الله ببار رؤوف، حسبي به وكفاني، حسبي به وبطاخة، حسبي بشيخ تجاني الله. الله قلبي له وورامي، وقال بي كل آدي ربي فتح. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد البشر سيد الكونين والسكلين والفريقين من عرب ومن عجم محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. جماعة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paɣabu din niŋ tabbata ka tu ni zaŋ ti ti Duuma Naawuni. Lala maa zuɣu ti paɣiro ŋuni nyɛ binnamda zaaha Duuma, dunia ni lahira naa, binnamda ŋuni n-nam ba ka bi lan nya o daba. Ti paɣiri ŋun Naawuni ka bɔro chɛmpaŋ ti tuumbiɛri shɛli ti ni tum ka di yɛn di ti ka ti suhuri Naawuni ni ti tuumbiɛri ti maŋmaŋ sunsuuni Naawuni chɛ a di di ti. Tiligimsi ni naani Anabi sallallahu alaihi wa sallam ti suhuri adua tiro dini nyɛ ti ni niŋ salati tiro maa. Ŋuni n-nyɛ gbansabila mini gbampiɛla zuɣulana, daadama mini alizinnima zuɣulana, ka Naawuni tim o na ka o kanni maa na nyɛla nambo zubo ti binnamda. Salati shɛli ti ni niŋ ti anabi ŋɔ din tiri alaheri shɛli n-duba Naawuni zaŋ li ti ti. Di mi din taɣiri zaɣ biɛ shɛli mi n-duba Naawuni di gum ti. Salati niŋbu di nyahiri taya ka guri ninsala ka chɛ n-chɛ zaɣ biɛɣu ka tiri arzichi. Ni yi tooi zoogi salati niŋbu, suhuŋooli suhusaɣiŋgu din zo ka chɛ a. Lala maa zuɣu ti ni niŋ salati tiri anabi o mini o yiŋnima. Ti yi naagi ka ti sɔɣi doli ti gomnati mini ti yaan naa ni ti yiŋ o lana Naawuni gum o ti ti. Naawuni tim o alaafee ti ti. Ti mi gba zaasa ban be kpe ŋɔ gba zaa yino kam zaaha m ba limam na be kpe ŋɔ ka ti yuun o nini Naawuni tim o mustajaaba. Ti zaa yino kam zaaha ti chɛla ti yɛla ka kana Naawuni yɛla ni Naawuni zaŋ di yɛn ti yɛla mali ti ti. Ti karima maa ti karinla Naawuni ni yɛli ni kaman amini paɣa shɛba beni bɛ nyɛla haramu ti ti tiri miriba. Amiliya n-nyɛli bee bo n-nyɛli haramu n-nyɛli ni la paɣaba maa daadam miriba. O ni kali sɔha maa ti naai o na bi naagi ka o yɛn zaŋ lala paɣa shɛba bɛn yɛli ni ti miri ka ti boba ŋɔ n-lan zaŋ tuɣi. Kani wal muhsanatu min an-nisa'i, paɣa shɛba ban gbaai bɛ maŋa m-be dabba yiya bɛ je taali maa zuɣu. Ka bi chaŋ ti bo dabba m-be dabba yiya, lala paɣiba maa gba zaasa bi niŋ haraami ti ti naari bo doo yillana. O gbaala o maŋa n-chaŋ ti bo doo o yidana. Dabba, lala paɣiba ŋɔ bi niŋ haraami ti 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 miri ba. O ni kali ti paaki ni illa ma malakat aymanukum, naɣila binshɛɣu in zaŋ arzichi n-ti daba na ka su ba. Ba ŋɔ ŋuna in tooi bɔba. Bo lee tahili ka o kari dabba yiyanima ka zaŋ ni naɣila in su shɛba din nyɛ dabitali i chaŋla tɔbu ni ti tuhi gbaai ba na. Ashee din tooi niŋ ka yi chaŋ tɔbu, lala tɔbu ŋɔ puuni ka paɣaba doli dabba maa kana tɔbu maa ni. Tɔbu shɛli n gbaagi dabba ŋɔ daba ŋɔ, yi gbaai paɣaba pahi bɛ ni, bɛ mi di nyɛla ban mali yidaannima. Bambɔŋɔ bi ka bɛ ni yɛli ni ti chihimi dabiyanim shɛba la, bambɔŋɔ ni ban ka di ni. Lihimiya Kur'aani yɛtɔɣa ni ti miri paɣ shɛba ban mali yidaannima, naɣila paɣ shɛba ban mali yidaannima ka bɛ karimba ni sahili bɛn kana ti tuhi tɔbu m-pahi bɛ yidaannim zuɣu n-kuyi ni musulinima, ka yi gbahi bɛ yidaannim maa tabili. N tabili ba, ban gba bi nyɛla ban mali yidaannima, amaa ban ŋɔ ŋuna bomiya ba, bɛ pa leela daba, bɛ lan pa bilichinnima. Anabi sallallahu alaihi wa sallam o daa tuhi tɔbu shɛli ka bɛ ni sabi yuli Utash, shɛba mi ni Autash. Lala Autash ŋɔ bɛ chaŋmi ti tuhi tɔbu n gbahi bi dabba, n gbahi bi paɣaba, n gbahi bi paɣa puuni pahi. Ka Anabi sallallahu alaihi wasallam ni ala tuwatta'u habala, in gbahi paɣa shɛba tɔb maa ni maa, paɣa puulan kam bi ni miri o di laɣimu naɣila o ti dɔɣimi. Paɣa puulan kam in gbaai tɔbu maa ni ka a zaŋ o kuli ka o leei dab paɣa ti a, to o ni mali puu maa miri ka a laɣim o mini puli maa hatta yadɔɣana, hali ka o be a sani maa hali ti dɔɣi ka ba maa leegi dabili ka bia maa gba zaa leei dabili. Wala ghayra habala, hali bɛn pa paɣa puunim maa mi gba hatta yastabri'anna, naɣila i ti bɔla kahigibu n ba sunsuuni, bɛ mali puu bee bɛ ka pua, ka i gbubi ba goli yiŋga ka bɛ nyɛ bɛ sɔrilim, ka a di tabili kaman a ni gbaai so ŋɔ na o pa paɣa puulana. Bɔ ka di bɔri ni yɛli ti kpe? Ashee bɛ mɔya ni bɛ di bɔ paɣa puula la bɛ chaŋ tɔbu ni ti tuhi gbaagu. Ashee to mali yɛli ti bɛ bala. Ashee bɛ chaŋ tɔbu maa ni maa bɛ gbaai paɣaba, paɣaba maa bɛ vihim paɣaba maa. Paɣa so ŋun dii yi polo ka o mali pua, to bɛ miri o sori na bo o. Ŋun mi ka puu la, di miri o niŋmi istibira, ka lala istibira ŋɔ bom kahigibu o ni kadama o mali puu bee o ka puli, ka a gbubi li la hali chiri yiŋga ka o nyɛ o sɔrilim, ka a naan di tari kaman amani niŋ gbaai dab paɣa so ŋɔ, o daa malila yidana, amaa niŋ gbubi o paai tam shɛli ŋɔ, o nyɛ o haila o ka pua. Di zuɣu ban ka puhi la mi guliya ba ka bi nyɛ haila pɔi ka yi naan bɔba. Ashee paɣa. Dini n tahali ka bi yi chɛ paɣa ni kani bee paɣa ni chɛ o ka bi yɛn ni o na niŋmi chira anahi ni biɛɣu pia ŋun yidana kani la ŋun mi dan chɛ o maa mi gba o niŋmi chira ata bo zuɣu doo dina miri la saha maa balantana ka daŋ ti gabi taba daŋ ŋɔ ka bi taɣara a yi bo na ninkpaŋ maa pam di miro di shiho di pala la a tin ti dono ka bi baŋ puli maa a dini nyɛli bee o yi daan kuro maa dini nyɛli di zuɣu Naawuni yɛmi ni bi miri paɣa shɛba ban mali yidaanima naɣila paɣa shɛba ban mali yidaanima ka bi tuhi gbaaba tɔbu ni ban ŋuna bi lee bi paɣaba amaa bin tuhi gbaaba maa zaa ha yɔli o di di zaŋ o zaŋ kuli nyaanga ti di boro ban mali puhi la bi chɛ ka bi dɔɣi ban mi ka puhi la bi kpahim ba ka bi nyɛ bi sɔrilim n ta kariŋɔ dɔn ti maa din nyɛ illa ma malakat aymanukum binshɛɣu ni di ti ni su din nyɛ a chaŋ tɔbu ti tuhi gbaai paɣa bee a zaŋ a liɣiri da paɣa da paɣa so da paɣa ka a nyɛ na a da ka o yi daa maa yɛla to n kɔhirila da paɣa maa amaa n mini o laɣim da o wuhirimi ni kaman a ni da paɣa so maa n zaŋ kuli maa naamiri ka a daŋ o laɣimbu di pa shɛli ka o ka o ta maa o ti zaŋ pubili niŋ la n kuna a yiŋa so ti shɛli daba ka lala kpahimbu ŋɔ tooi be bi zuɣu ni hali di galisiya pam dabba gba ti niŋmi hankali a paɣa yi zo ka ti kuna ka bi maliya ka yi kuna ka a zilisi miri ka a daŋ o duu bolibu ti mali lala fawaɣali maa pam ka ti taani kaman ka yɛltɔɣa shɛli nyɛli ka yɛltɔɣa shɛli nyɛli a yi ku mali paɣa ka o zo ka paɣa nyini n kari ka o ku zo ka bi mi o ni bɛ shɛli ka a ti nyɛ o ka bi kuli so na to kpaŋ maŋ ka a nyɛ o sɔri din polo ka a mini o naan laɣim taba bozuɣu o ni zo n kuli maa a bi mi o ni bɛ luɣu shɛli polo domi a mi kuli ka so paɣa zo ka bi bo shɛhi ti bi lan bo shɛli ka o ti ba na kɔŋa to mira ni ka lahi ka o ʒi pubili na ti n bɛ a yiŋa ka o yɛn la zaligu ŋɔ kitaaba lahi alaykum Naawuni zaligu n bala ka di ʒɛ zuɣu ni sori miligi ka chɛli wa uhilla lakum ma wara niŋ halasi tinya an tabtagu bi amwalikum in to zaŋ i buni n chaŋ ti n boba bin kali shɛba ŋɔ di pa bana an to chaŋ ti bo an yuli kalinli ŋɔ puuni an yɛ bipuɣimbila ka a yɛn bo vihim ŋɔ nyɛla bin kalinli ŋɔ shɛli ŋɔ puuni bia maa kani to zaŋ a liɣiri ti bo o di nyɛ di sani an o nyɛ bilichina an tooi bo bilichina n niŋ amiliya ka yo asadaachi o mi nyɛla dabili nyɛ o ka o be luɣu shɛli polo to vihim ŋɔ lala dabili maa puuni yɛ o yina hali ka o ti nyɛ dabili nimaani domin dabili o leeri bilichina ni hala pam ashe ninsa dala dab paɣa na nyin bi lan baŋ dab paɣa maa tɔb shɛli o ni kana ka bi a zaala a dala dab paɣa ka o ni ai a tam yo maa paɣa zaala bin daa gbaai so tɔb ni yaa kaza la ŋuni ka a dana maa to o leei bilichina o lan pa dabili o lan pa dabili zaala a dala dabili na ka o ni a'a a bi baŋ bipuɣimbili ŋɔ ko a n nyɛ o la da paɣa ka da a'a a paɣa yaa ka za bia la zaala bia yaa ka za la ŋuni ka a dana maa to n di nyɛla dabili la o leebo o lee bilichina domin din do shɛli kpɛna maa o to bɛni maa ka la nyɛ bimbo dabili yaa o lee bilichina wai tin kali ka bi kali shɛba wai n tooi bo bana ni arzichi amaa i yɛn bo muhsinin bomiya ban gbubi bi maŋa gaira musafihin. Ban pa zina nima ninvuɣ yoya bomila bana. A je ti bo bipuɣimbila so ŋun go jaɣimi tali ka di wum o, to a mi ni o dɔɣi bia ŋun yɛn wuhi bia maa mokuti sobu. Ka a wali n-je ka chɛli a paɣa ŋɔ sani ka di yina, a mi daa pun nya o la ka o nyɛla paɣa yoli be tiŋ puuni ka a lift o na a yiŋa. O ni daa bi di o maŋ paai shɛm, o bɔri ni bia maa tuɣilimi. So a ti yɛn nyɛla ka bia maa sɔɣiri yira ka o mini o ni sɔɣiri gbaara, a bi ti ni yɛli a ba. Bɔzuɣu o mila bia maa ni yiri din mali anfaani shɛli ti o maŋmaŋa, o ni daa na pa doo yili. Zuɣu bia maa gba yi niŋda, o bi yɛn yɛli o ba. Di zuɣu bɔm paɣa ŋun pa paɣa yoli, amaa ka o lee yɛri ti, famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna faridatan. Lala aya ŋɔ afanim tam di zuɣu pam ka di mali yɛtɔɣa. Di ni nya dini ka ban niŋdi muti'a bi hujja ni nyɛ shɛli m-bala. A yi nya karim bia ka bɔri ni a leei baŋda, chɛli ni a daŋ baŋ baŋsim yaa kaza di bi viɛla bee afa yaa kaza o karim maa ka anfaani. Karim bia ŋuna deemi karim biɛɣuni bɛ ti bɔhi a boli nyɛ kaza ka bɛmbɔŋɔnima bi saɣimi ti li nya bi hujja, bɛmbɔŋɔnima bi zaɣisimi ti li nya bi hujja. Wallahu ta'ala a'lam ka fo. Amaa a yi nyɛ baŋda, ʒiri nim bala, n nyɛli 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 bi niŋla muti'a, bi bɔrila bi a ni shɛm amaa bi mali. Zaŋmi a hankali deegi o hujja, boli chɛ ka a niŋ n lala. Di zuɣu bi yɛli ti mi ni ni sali tafakkuhan, di ŋmani hadisi n-nyɛli, wai bɔhimi afa bɔhiri shɛli din nyɛ din nyɛ pahigu, wala tas'al ta'annutan, di bɔhi bɔhigu shɛli din nyɛ nahim afa. Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna faridatan. Ka di fasara maa ka di pu buyi, hankali ti mana kpe. Paɣa ka a bo, a bi yo asadaachi, a mi ŋun mini o ŋun tabi nyaɣisim, sadaachi maa mi nyɛla samli ka a mini o beni. Ka bɛ yɛli, ni a nya a ni zaŋ paɣa maa na ka sadaachi maa nyɛ samli ka a mini o wum nyaɣisim la, zom Naawuni. O sam shɛli din doya la, di wum nyaɣisim maa na ka bɛ niŋ la, ka bɛ yo yom o daa sadaachi. A nya first fasara. Din pahiri ayi, in go n-chaŋ tinsi ni ka je ni niŋ zina ka bo paɣa shɛba lala tinsi maa ni ka je ni niŋ zina la, n mini ba yi bo taba wula yi nyɛli o daa sadaachi dola di yɛn ni kaman a bomi ni a ti yɛn kuli a ni chɛ o. Kaagu bɛ kpɛŋɔ yɛtɔɣa pam. A nya tuuli din la, a yi bo paɣa ka a sadaachi dola samli ka a pun bɔŋ o paɣa tali, to kpaŋ maa maŋ pam lala paɣa ŋɔ o samli dola yomo. Ŋumbɔŋɔ ŋun mi a bo o, a mini o wum tab nyaɣisim, amaa ka tiŋ maa niri nya a. Ban niŋdi muti'a ti ni deei yɛtɔɣ shɛli bɛ noli ni di be di ko ka chɛ ban turi ba samban ni. Domin a nya ka bɛ ni shia ni niŋla muti'a ni ka o bo a bipuɣimbila zaawuni ni yo a ka ti lan larigi wuntaŋ ni bee m-bo bipuɣimbila asibaasi ni ka yo o ni yuŋ ni ka bahi o. La doli bɛ yɛtɔɣa maa viɛnyɛliŋga ka yuli viɛnyɛliŋga ka yɛli din tu naai di bɔri ni niriba tuma domin bɛ nya a zuɣu ka a yɛli zaɣ biɛɣu ti o domin bɛ nya a kpaŋmaŋa. O bini o ni yɛn nyɛla ka bɛ nya o maa ka a ŋma ʒiri pa o ka ninsalinim siŋd o ka nya nyɛ maŋmaŋ suhuyurilim zuɣu n-nyɛ li. Yɛlimi baŋsim yɛtɔɣa ka chɛ din yɛn chɛ ka ninsalinim bi di anfaani. Muti'a di kala ban gɔri zuɣu ni na n gomi chaŋ Nigeria masalan n mi bi bɔri n niŋ zina bi mi kpuɣi ma la tiŋ maa ni chɛ ti niŋ yuma anu ni maa bee yuun 10 n mi ka paɣa ka n yɛli tiŋ maa ni ma nyɛ ni kana shɛm mi bi bɔri n niŋ zina nyɛ mi paɣa tima ka n bo ka bɛni ka bi nyɛ Nigeria bipuɣimbili tima ka m do bɛni ka n yɔ sarati ka ti bɛni di bɔŋɔ sɔɣisinli puuni mutiɛha n bala amaa di yi do polo na a bɛn baŋ li ka m mini bia ŋɔ bɛni bipuɣimbili ŋɔ ma mi ni ka o yɛn niri n nyɛ ma amaa ka m mini o bɛni n yɔ asarachi n zaŋ o jilima ti o n sahi ti paagi ka n kuli di mi zooya pam ka nyaɣisim maa kpe m mini o sunsuuni ka di zaŋ pali leegi amiliya. Di zuɣu yi ti yɛn kuli ni m bo izini o niriba sani, i bi lan ni o be yiŋa ka yɛn kuli ŋɔ yɛn suhi yam ka zuya o niŋ wula n kuli n yiŋa. To lala amiliya shɛli din nya a gomi chaŋ ti bɔri naabiri ŋun zina ka niŋ amiliya ŋɔ din ka booni muti'a. A yi kari ni shɛba bi niŋdi li ka turi o, ti bipuɣimbihi a lan kuli yi bɔnima bɛ liɣiri zuɣu. Bipuɣimbihi a la n-niŋ Ibonim ka Ibonim niŋ ba amiliya Tamale. Bipuɣimbihi a la ka Yoruba nim niŋ amiliya Tamale. Bipuɣimbihi a la ka Zambansi niŋ ba amiliya Tamale. Ŋun lee gari tooni bo ŋuni ka o bɔri tiri maa ya ka o mini ka o mali o kuna. Lala Igbo doo ŋɔ yi bo a bipuɣimbila ka yo asaraachi maa mi ni ka Dagbani m-bala. Bo ka hankali tahi ka a saɣiri tiri o ka o bɔri a bipuɣimbila maa, a mi li ba ka o niŋdi maa? Bɛ mahi yi bi lan boli yuli zaa mi li. A mi li ba ka o niŋdi bia maa? To lala mutiɛha shɛli o ni niŋ o ŋɔ di wuhimi ni o ti kuni ka chɛ bia maa, bia maa pa bia yoli. Bia maa tamla o dariza zuɣu domin o ni daa be so sani maa, bɔ n-daa nyɛ o? O daa miliya yidana. So doo yɛn bo bee ni a ni Igbo doo n-daa niŋ o amiliya, amaa bee ni Igbo doo n-daa zaŋ o ti pua, dibayi ŋɔ di ni n-tu ni ti bipuɣin bee doli li. A ku chɛ ka o niŋ o amiliya maa, to ŋɔ zaŋ o ti pua ka bɛ boli a bia maa ni wula? Ni Igbo bili n-daa zaŋ o ni Igbo bili n-daa niŋ o amiliya, dibayi ŋɔ zaɣ yinga malila dariza. Ka ti saɣiri tiri ba balantana o ti di ŋme yili Tamale bee o ti di ŋme yili bi ya maa bɛ niŋdi o chima kulo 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 a bi yori arizichi aya ka bi saɣiri tiri hali Dagbani ya bɛ zaŋ o taai domi a ka yili bin fuɣisi ka Igbo maa bee lala niri maa niŋ bia maa amiliya maa Igbo nim niŋ ma gaafara n tira amsila o niŋli la amiliya maa ka bi malila tamaha ni wula yi ku yo ni o ti ku zo amaa o malibu o mali yili di zuɣu hali maa he ka ti bin kara faralan kaɣinli chɛ ka kuli yibu maa ka yi o yɛla ni a bi nyɛ shitɔɣu ka amiliya maa di yuli di yuli di yuli halas so ka bi yɛra yaa so mi yɛra a nyɛ ka so yɛli yaa ni bɔnbɔni niŋ la mutiɛha ka naan bo fiila shɛli ti di puuni na yɔ naan saɣa ka so bo a bipuɣimbila ni bo zaawuni ni ka bo lori to asibaasi ka o lan kari a nya o yɛlli din chɛ ka a suhu yiɣisi chɛlli ka tɔɣisi baŋsim puuni bɛ ni niŋ li shɛm ka ninsal ni diri daanfaani gari a bɔri ni a saɣim so yuli domin nyin yuli du zuɣu. Ma bi yɛli shia shɛba niŋ ni bɛ niŋla mutiɛha Tamale ŋɔ maa, ma bi zaa kpɛm nyɛla Afa Daligu. Bipuɣimbihi ala ka o niŋ mutiɛha ka kari ba bɛ kalima. N karimbihi be nimaani Ibrahim nima bɛ zaa niŋla amiliya nim niŋda, so bi niŋ mutiɛha beni. Afa Tajuddin nima ban ku be di puuni zaa nyɛ shia bihi maa zaa bɛ zaa niŋla amiliya shɛli bɛ ti zaa ti niŋdi bimbo ti niŋdi amiliya maa shɛm maa. Ti zaŋla dimli mini politics n kpɛhi biɛhigu puuni ka ti bi lahi baŋ adiini puuni din lee nyɛ yɛlimaŋli. Hakikatan shia maa daa pula buyi. Shi'atu Ali ni Shi'atu Ma'awiya. Ka Ma'awiya nyaandoliba ŋɔ bi puhi jiŋli na bi turila Sayyidina Ali jiŋli ni. Bi mini daa tuhiri tɔbu maa, Ma'awiya daa na ʒi nyaŋ Sayyidina Ali tɔbu shɛli ni hali ka bi zaa ti kpi. Tɔbu kam Sayyidina Ali n daa nyaŋ o. Ka bɔn daa tuɣiri ba toontali. Di zuɣu ti yɛrila taba ti bom ti tɔɣisimi alizama shɛli din yɛn she ti, ti di tɔɣisi alizama shɛli din yɛn waligi ti. Bambɔŋɔnim turila sɔhibenima, a maa gba ni turi o gba ban doli maa gba zaa bɛ gba nyɛla bɛn bo sɔhibenima. A mi di zaŋ so dim yɛtɔɣa tumdi tuma, zaŋla lala niriba maŋmaŋ tuma n-zaŋ tu o. So yɛn ni bi tuuri a sɔhibenima, nyin bɔhimi li litaafi dini puuni, ŋuni n-ŋma li? Di nyɛla bi Shianim maa noo n-ŋma li, di ŋuna a a mali hujja ni Shianim turila sɔhibenima. Amaa litaafi maa daa di nyɛ bi dimi ŋma li, di ŋuna a baŋ ni kaman opposition tali m-bala, NPP NDC n-kpe di puuni maa. Ka nyɛ lala tɔbu shɛba bɛ ni niŋ ŋɔ, shikuru bihi karimbihi be kpe ŋɔ, adalci beni, bɛ ni daa tuuri tɔbu maa Harbu Safain, di ka ti taarihi litaafi nim maa puuni, bɛ sabiri niŋ di ni. Harbul Jamal, lala tɔbu shɛli ŋɔ Jamal tɔbu ŋɔ, di kani ka ti bihi karimdi li, bɔzuɣu bɛ yi taali ka bɛ yihiri kpaŋa. Ŋuna yihili, ŋuna puhi ba, ka ŋuna ka di bi tu ni bia bɔhim Sofeer mini Jamal. Bana n-daa tuhiri maa, bana n-daa kiraashi, wula ka di niŋ? Zuɣu ti tɔɣisim din yɛn chɛ ka ti she, amaa ti di tɔɣisi din yɛn chɛ ka ti waligi. Lala maa chɛmi ka di ŋmanila kaman ti bi tooi nyari yɛtɔɣa maa yɛlimaŋmaŋmaŋli. Din mi tahili zaɣ jia ka yɛn nyɛli nyɛli nyɛla bɛ ni ku Sayyidina Usman Marwan zuɣu. Marwan bela Sayyidina Usman yiŋa ka sabiri gbaŋ ni bɛ kum Musulin kpamba ka ti sabi gbaŋ ni bɛ kum Sayyidina Abubakar bidɔɣiro Muhammad bin Abubakar. Muhammad bin Abubakar ŋɔ ku Sayyidina Abubakar mi bia n-nyɛ Muhammad ŋɔ. Ka gbaŋ maa kpe bɛ nuu ni ka bɛ bahi ye ka gbaŋ ŋɔ yina, ka gbaŋ maa yina Sayyidina Usman yiŋa, ka Sayyidina Usman stamp mini o letterhead dini ka bɛ zaŋ sabi gbaŋ maa, ka bɛ zaŋ ti bɔhi Sayyidina Ali, Sayyidina Ali n-nyɛ gbaŋ shɛli ti ni gbaai ti ni nya ka yɛli ni bɛ kum ti, amaa di yila Sayyidina Usman yiŋa. Sayyidina Ali ŋun bɛ chaŋ ti bo ka ti nya wula ka o mi di yɛltɔɣa ka bɛ chaŋ. Sayyidina Usman ŋun yɛli laa bi ta gbaŋ ŋɔ n gbaŋ n bala, stamp ŋɔ n stamp n bala, amaa sabbu ŋɔ n bi mi di yɛla. N yɛn maa mi o ʒi di yɛla, o ʒi di yɛla. Marwan bin dɔŋ maa puuni sabira ni bi tuɣili musulinnima. To lala Marwan ŋɔ shee ka bi bɔra n-ti kana ti gili Sayyidina Usman yiŋa, ka Sayyidina Usman chɛ ti ya Sayyidina Ali. Wum yɛltɔɣa ŋɔ, Sayyidina Ali a ʒini binkuma ŋun yɛn nahnu la nuridu Ali, nahnu nuridu Marwan. Sayyidina Ali o ti bi bɔri Usman, la nuridu Usman walakin nuridu Marwan, ti bɔrila Marwan ka Usman ka ti bɔra. Di saha Sayyidina Usman kana Sayyidina Ali sani chɛ ni o tim o tɔbbihi ŋun gbaagi o bia Hassan mini Hussaini n-zali dundoli ni ni bɛ chɛ ka so doli kpe Sayyidina Usman yiŋa. To di ni nya ŋun ku kabina o nyarila Hassan mini Hussaini ka ŋmaligi, ŋun ku kabina nyɛla Hassan mini Hussaini ka ŋmaligi. Bɛ chɛ ni no zoli ŋɔ bɛ mi daa ʒiya bɛ daa ŋmani anabi pam, di zuɣu bɛ daa tiri ba jilima pam ka zɔri ba. So ka a n zɔri ŋun ʒiri niŋ shɛm ŋɔ bi cause trouble ti dunia gooni. To gooni ŋɔ ka bi du n ti bɔri Marwan shee ka di zaŋ sababiya ka bi ku Sayyidina Usman. So bi ku o ka di ʒɛmi ni kaman amini bi piimi halifa ka bi kana ti paagi ni bi piigi Sayyidina Ali ka o ni ŋun je. Ka bɛ a a ku tooi ni a je domin ti bi lahi mi ti yɛn pii so ŋɔ ya a'a n yi bɔri ni n deegi adiini tɔbu tuuli tɔbu din nyɛ Badar tɔbu la, chamiya ti nyɛ ban daa be Badar tɔbu maa ni ka mali ba shaawara ni n yɛn zaŋla halifa ti ma. Ban yɛn niŋ saɣi niŋ saɣi, amaa bɛ yɛn niŋdi saɣi bɛ ni saɣi. Ka bɛ chaŋ ti laɣim ba n-nyɛ doo maa yaa yɛltɔɣa shɛli. Ban yɛ ba yɛ chɛ ti yo ni ti yɛ ni o deei ma. Ka o deei. O deei ŋun yɛ ti di ŋɔni pataali new king, new law, new ministers, new MPs. Masa Hamza ya ŋma siliminsili o. Halas, aya nimaani maa mi sai na Ali mi ban kpama ban pun beni kɔɔsi trouble ŋɔ n bɔk tɔla tum tuma. Nimaani ka gadama kana ka Ma'awiya yɛli ni ŋun poosi ŋɔ ŋun ni yɛn chɛli maa zuɣu ka di zibu ka o kana ti yɛ paɣa Sayyidatu Aisha sani radiyallahu ta'ala anha, Naawuni zumo nambɔɣu, ti yɛ paɣa Aisha sani n ti yɛ ni bi piila nam ni ka bi nya ka bi na bi nya ŋun ku Sayyidina Usman ka gbaari nam ni di zuɣu ni di bi niŋ a mi paɣa ka o saɣi tiba ka o saɣi tiba ban la lan ʒɛya ni bɛ ku saɣi ti Sayyidina Ali lala Bani Umayya ŋɔ. Bani Umayya ŋɔ maa mi bani n tuhi annabi haa bɛn bi deegi adiini, bɛ daŋ maa ti yɛn kpe adiini ni force ka bɛ zaŋ kpe ŋun kpeli ni imaan ya Sayyidina Usmanu. Di ni tali ka halifa ŋɔ tali maa ka o tooi dili maa, so o ti dili ka ninvuɣ yoli maa nyɛ yaa n kpɛna adiini maa puuni ni bi cause trouble. So la trouble ŋɔ cause puuni ka bi ka ti paai Sayyida Aisha, ka Sayyida Aisha a di ŋɔ di bi niŋ kamaata di ni nyɛ bi kpuɣi tɔbu ni bi ti nyɛ Sayyidina Ali, ka Sayyidina Ali din nyɛla a new king new ministers ŋɔ zuɣu yɛn tahima yaa i yiŋ shɛli kam ni tuhima gba ni tuhiya sɔbinim maa zaa kam hali ti tibira Annabi Muhammad yili yiiniba bi zaa daa supportila Sayyidina Ali. Ti sɔɣiri yɛla, yɛla yɛn gabitimi. Abu Huraira bani n daa be Ma'awiya nim sani, a bi nya bi hadisi, o hadisi bin bi diɛmdi li ni sɔhibinim ata ŋɔ bani koko daa sabiti Bani Umayya bin chaŋ tɔbu maa ni bi ku tab gari tuhi pia pia musulnim noli. So tɔbu maa ni naagi ka Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ka bi gbaagi bi yɛn ni shɛm kuo ka bi kuo subahi jiŋli puuni ka o be sujɛda puuni bɛ na adi ŋɔ din nyɛla o toontali ŋɔ zuɣu ka bi yɛn kuo maa din ŋuna n zaɣisi maa ti gbaagi o bia Hassan n zali. Hassan ni yɛli yɛli maa n chɛ shɛm maa a yɛli maa n bɛ shɛm maa fitina bɛ di puuni. Di saha ka tɔbu maa kpukpali n leegi din daa nyɛ Ma'awiya mini Sayyidina Ali tɔbu maa n bori pa leei Ma'awiya mini Hassan tɔbu. Hassan ŋun withdraw yi bɛyi ni a ni bi ku tooi dili daŋ daŋ ni to ni ka Annabi Muhammad yiŋa Sayyidina Ali diya ka o bia la yɛn di ni bi ku saɣili la ka bi je ti kpab bi gba team party ka sa di niŋ NPP NDC Bani Umayya Bani Muhammad Banu Hashim ko di taarihi waɣali bɛ di puuni pam. Zuliya maa bɛ na bi saɣi ti taba domin bɔ zuɣu Annabi Muhammad ni yɛ yila ti ni o nyɛla annabi bɛ yɛlimi yaa wai ti ku saɣi ti ti mini Banu Hashim ti nyɛla taba naŋgban kpeeni ŋun zaɣili ŋun gari o kpee Maka tiŋgbani ni zuŋɔ ka ti ni annabi yila bɛ nina ti ku saɣi ti saɣi duŋa bi gariti. Lala maa zuɣu Abu Sufiyanu o zaɣisila adiini naɣila bɛ ni ti ŋme tɔbu kpɛna ka o deegi adiini maa force domin o zaɣisi ni o ku saɣi ti Annabi Muhammad o nyɛla annabi, o yi saɣi ti ni o nyɛ annabi di ŋuna Banu Hashim pa gari Banu Umayya. O zaɣisi to di zuɣu di ni niŋ shɛm ka di wali ŋɔ ka Banu Umayya ka bɛ kpa bɛ group ka Banu Hashim ka bɛ kpa bɛ group ka musulimi maa zaa guui doli. Sayyidina Ali nyaandoliba maa ka bi booni ni Shi'atu Ali, ka bi mani gba zaa Shi'atu Ma'awiya. Lala n daa nyɛli di daa pa Shi'atu Ali maa ku ŋun daa kuni bi zaa daa nyɛla Shi'a party party group. Ban booni maa Bani Umayya ka bi tu Sayyidina Ali hutuba ni ban ŋɔ Ali yɛla ŋɔ ti gba tumba. Amaa zuŋɔ dabisili ŋɔ sobila niŋ waazu yɛri ni kaman bɛ daa turila taba ka ti chɛ. Bɛ niŋla waazu wuhiri ni kaman amini shɛba ŋun kuli tura so ŋun na ʒin tu. Amaa bɛ bi lan yɛli Bani Umayya ban daa turi Annabi Muhammad yiŋnim la. Amaa ka lee zabirila yi shɛba ban pahi Annabi Muhammad yiŋnim ka yɛli ni bɛ turi ba mi. Ban ban mi ka yi yɛri ŋɔ, ban ban mi ka bɛ yɛri ŋɔ. Jamaatul Islam. Nir ŋun ku ka o ka taali, ka ŋun tu ŋun ku ŋɔ ka o mali taali. Bole taali ka ni bi kuri ni bi tuura sɔhibe nima, bi boli sɔhibe nima maa yuya ka ti nya bi yɛn taali maa. Maa di ku tooi ni bi tuura so ka bi yɛn o tum taali shɛli. O tuya fine, ok, o daa niŋ, o daa fami, o daa zumi, o daa ka yɛlima booni. So di saha ban ku Annabi Muhammad yiŋnim ŋɔ bi ka taali paagi ŋun turi ban daa ku o maa. A mi yɛn ni lala bindirigu ŋɔ niŋ daa lan ku ba, dama ti n yɛri yɛtɔɣa ŋɔ nomba be TV maa ni, ŋun kam wumli ŋun kɔɣili mana m mali shili guli o, m bi ŋmɛrila nyɔɣu. M pun pilila yɛtɔɣa, a yɛn tɔɣisi so yɛtɔɣa tɔɣisimi o yɛn gbubi shɛli n difɛndiri o maŋ ti o, amaa di deegi ŋun tu o yɛtɔɣa ni a zaŋ yɛli ti o. So dini nya bi yɛliya ni Shi'anim maa noo n-daa lan ku Hussein, to in bɔhi ya ba ni bɛ ni ku Hussein maa ŋuni ka bɛ zaŋ zuɣu maa ti ti? Domi ŋun pɔha tuma ŋuni ka ti bi ŋɔ ni chɛ ti ŋmɛri bolli ŋɔ bi zaŋ kaap yaɣa mali kuna. To dini nya bɛ yɛli ni bɛ ku saɣi Sayyidina Ali o bia o nyaaŋa ka o bia lan di la, bɛ ni chaŋ ti kpa Bani Umayya bɛ dini. Ma'awiya ŋun na bela o nam gbana zuɣu ka yɛn ni o kpi ni ban zaŋ nam maa ti o bia Yazidu. Ka bɛ lee chɛ ka Sayyidina Ali bia Hasan ku tooi di, amaa ka nyin bia Yazidu ni tooi di nyin nyaaŋa. Bɔ lee waliya bɔ ka a niŋ a yiŋ maa? Di zuɣu muti'a ti ni karili mi li shɛm ka deeli Afa kpamba sani balli balli pam ban saɣi ti li n-nyɛ bɛ ni yɛli shɛm. Di ni yɛn chɛ ka ninsal ku niŋ zina a gɔrim ni. Ban mi bi saɣi ti li, di ŋuna a go n-chaŋ ti shee ŋuna ka a paɣa kani yɛlli n-nya maa. Dakoli ti yɛn ku a mi ti a niŋ zina, amaa ka bɛ yi yɛli shɛli n bo asibaasi ka bo liɣiri ti o ka ti na niŋ wula m paai zaawuni ka o lan kani maa, di ŋuna dimli n-kpe di puuni tiri lala fasara maa. A mi yɛn yɛli so yɛtɔɣa, a yuun la a ni yɛli so yɛtɔɣa maa, di diba lan be o ni pɔi ka bɛ naan saɣi ti a naan yɛli shɛli maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Famastamta'tum bihi minhunna, paɣaba kam in zaŋ wum nyaɣisim ni bana ka bɛ daa sadaachi da bɛ sani ka na bi yoba, fa'atuhunna ujurahunna, bɛ daa sadaachi zaŋ bɛ bin niŋ wula n-tiba, ka lahi yɛli ni lala asadaachi ŋɔ faridatan talahi n-nyɛ li, ŋun kam mali paɣa ka a muro bo taba ka chɛ ti yɛn kpee sunsuuni a bi lan deegi asadaachi. Amaa a yi bo paɣa ka a muro na bi bo taba ka chɛ bi kana, a mali yiko ni a deei pirigili. Wala junaha alaykum fima taradaytum bihi min ba'di farida. Lala fasara ŋɔ gba ka di gba daa kana buyi. Ban niŋ mutia o be tin shee yuma anu yuma ata ka bi bo paɣa la, di yi niŋ ka tahi maa paagi ka o yɛn kuli taali kani ni a ni di gbubi o ni a nyɛla sani ka niŋ o amiliya ka ti yɛn kuli ka che o la. N tooi lan ʒini tɔɣisi n daa boomi ni n kamina ti na ʒina bo ni yɛn kuli ŋɔ n bɔri o di yi leela m bimbo n paɣa taali kani fi ma taradaytum bihi min ba'di farida binshɛɣu in daa saɣi ti taba bayan in daa ti taba sadaachi nyaaŋa in zali shɛli di nyaaŋa ka la yɛn niŋ taali kani. Inna Allaha kana aliman hakiman. N Duuma Naawuni baŋdi nyɛ o ka o lahi nyɛla gɔni. O bi yɛri ni bɛ niŋdi binshɛɣu ka di nyaaŋa ka a ti nyɛli ka di ŋmanila kaman amini di bi tu ni di niŋ. Zuŋɔ yi zani kpe ŋɔ ka tɔɣisi ni ma shɛli ni n-ti zaŋ gbaai ti jɛma polo bɔhigu yi beni ka di yɛn bɔhi falila aram ka di chɛ n-ti ban yɛn bɔhi bɔhigu maa. Naam. So amaa ti sa karinla alwal jiŋli talahi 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 nima. Zuŋɔ ti bɔndi ti lan karinla jiŋli binshɛɣu a ni yɛn chɛ ka ka bɛ mini baadi ku tooi mali li ti sa karinli sɔhila. Zuŋɔ ti yɛn karinla binshɛɣu a ni yɛn chɛ ka pa din galiŋ gam ka ka bɛ mini baadi ka di ni tooi mali li din ka yɛn kali ŋɔ. Tuuli ti ni puhiri jiŋli maa, a yi karim Fatiha naagi, suuri shɛli beni ka bɛ karim li Fatiha nyaaŋa. Lala suuri ŋɔ sunna n-nyɛ li. A yi chɛ li din galiŋ gam, a jiŋli saɣinya, amaa a yi chɛ li a tammi kabili mini baadi din tooi mali li. Suura shɛli bɛ ni karindi Fatiha nyaaŋa bee aaya shɛli a ni ku pii la. Din pahira, jiŋli kam a ni puhira jɛhir. Ka bɛ kari li ka di yiri polo, a yi taɣi li ka nya a tammi ka bɛ mini baɣa di din tooi mali li. Magaribi raka'a dibayi tuuli, Ishaayi raka'a tuuli dibayi, Subahi raka'a maa zaa, Chuɣuri jiŋli raka'a maa zaa ni ka shɛli ŋɔ. Bɛ yɛn karindi karim di yirila polo n-ŋɔ a yi chɛ li a tammi binshɛɣu ni tooi mali li. Jiŋ shɛli mi beni ka bɛ sɔɣiri karinda. Sɔɣi karim ŋɔ a yi chɛ li a tammi ka bɛ la mini baɣiri gbaaga, amaa din galiŋ gam bee ni a jiŋli maa saɣinya. Li nyɛ binyɛra ayi ŋɔ m mali yɛtɔɣa ni maa ni ni yɛli sɔɣi karimma mini yihi karimma din ka taali ka a ku pini di zuɣu ŋmɛ kabili mini baɣadi din ka yɛn yɛli ŋɔ ashee di sɔɣirimi karinda ka a kana Allahu akbar a karina aya yini ka teegi taali kani. Aya dibayi ka teegi taali kani, aya dibata la ka bi yɛli. To a yɛn niŋ shɛm di nyɛla aya yini ka a teegi a di yɛn sɔɣimi karim ka yihiri polo, to nyin labisimi ni sɔɣisinli maa polo n lahi labi piri karim maa. Amaa di nyɛla a yɛn yihili polo ka sɔɣi karim ka ti baŋ a ni m paai shɛli ŋɔ ka di kɔri ma n di yɛn yihimi karim, to chɛli ka ti lan pili suura maa man yaha n lan n karim di tu ni ni a karim shɛli, ma sɔɣi karim nyɛli bee yihi karim ka a tam ka kɔli niŋ di puuni kaman aya dibayi bee dibata, to chɛli ka ti lan pim kpuɣi lala a ni chɛ shɛli maa ka lee zaŋ li niŋ wula n tuɣi din bi paai suuri muni maa zuɣu. Di yaa bi paai ni a niŋ kabili mini bimbo baadi. Allahu akbar kam din be jiŋli ni. Allahu akbar sami Allahu liman hamidahu. Allahu akbar rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Akwai ani ala ku chaŋ ma din zaaha. Di gba zaaha sunna n-nyɛli. Amaa din zaa yinga kɔŋko zuɣu bɛ ni ti a kabili mini baadi. Shee a ku fola a nangbani ka a yi kpa Allahu Akbar nim a ku foya ka bi niŋli paai buta bee bunahi ka ku chanila silli silli din ŋuna trouble beni. Tahiya niŋbu ni yi niŋ tahiya jiŋli puuni di gba nyɛla sunna a yi tam ka bi niŋli di gba kabilimi baɣadi din tooi gbaaga. Tahiya maa puuni a bi niŋ salati ti annabi di gba kabilimi baɣadi din tooi gbaaga. Sami Allahu liman hamidahu di gba bela sunna nim maa puuni. Ni a yɛn niŋ sallama ka yihili polo, a bi yihili polo a jiŋli maa din tooi saɣim. A niŋya amaa a bi yihili bimbo, a bi yihili polo. A niŋla ŋɔ ka teei ni a bi niŋ lala niŋa salamu alaikum wa rahmatullah niŋ kali shɛli ŋɔ din tooi tahi kabila mini baɣadi, amaa n bi kpe wula ka bi niŋdi li n kalimi nyɛvi ni alaafee na suhudoo niŋ saɣati ti di na yɛn chɛ ti pan kpe a ti chɛ ŋɔ n nyɛ din yɛn mali li. Tahiya maa shee, sallama maa shee bɔhigu ka n yɛn bɔhi. Ti tooi puhiri jiŋli pam, to ti mi ni puhiri jiŋli maa ti pam yi kuni assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka mi bi mi ami adua din n-lee be sallama maa nyaaŋa pɔi ni tasibaha. Din tu ni a niŋ piligu ka naan vo a tasibaha, adua nim maa zooya. Allahumma anta salam nim be di puuni, minka salam di beni. Ka shɛba mi kari ni ayatul kursi ka di beni. Ban mi ŋun kam niŋ o niŋ shɛli kam di benimi. Ban mi kpaŋsi ayatul kursi, anabi ya ni a yi niŋ salima ka kari ayatul kursi dimli dabisili maa ni, ni ŋɔ dabisi shɛli yɛn nyɛla, amaa dabisili maa ŋuna dimli ku tooi gbaaga. So bi yuya ni an assalamu alaikum wa rahmatullahi ka anu salati ti annabi ka kari ayatul kursi ka fa subhanallah walhamdulillah hal ti paagi an yɛn paai shɛli. Shɛba niŋ la, shɛba mi rahma anta salam, di galisiya pam. Musulin bihi yɛltɔɣa ban be kaman tinsi ka yɛn bo paɣa niŋ amiliya, to o mi ni bo o ŋɔ ka o mini o zaa di nyɛla tin yini nima, ka o bo o ka bi karim hutuba, ka o ti zaŋ o kuna kaman Gana ŋɔ ka ti yɛli ni o bi lahi bor o, ni bɛ ni daa be nimaani zuɣu ka o bor o. Di lee nyɛla wula ka di pala paɣa ŋun zaɣis o? Paɣa yi nya taba silimiin tiŋa ka bo taba ka bɛ ti kuna ka yi ni bi lan je taba, a ku tooi kari sariya di puuni baŋ ni kaman a mini zaɣila mali yɛlimaŋli bee zaɣila ka yɛlimaŋli shee bi ʒili ba mi. Yi yɛn ʒili ba mi, paɣa maa yɛla a yɛn nyɛla o yɛlimaŋli, doo maa gba yɛ ka a nyɛ o yɛlimaŋli. Shee ka bi ʒili ba wum nya di shiri tundi bi chɛ taba bee di bi tundi bi chɛ taba. Di pa shɛli nyini nyɛli ka di ŋmanila bin kuna ŋɔ zuɣu ka o chɛro maa, amaa din chɛ ka o chɛro maa ka ku niŋ o ni taali ŋɔ mushiba baalim shɛŋa bɛ di puuni ka di tu ninsalinim wumli ka do so shɛba yɛn tiba suɣulo ka bi lahi mali ka bi mali ba. Amaa di daŋ ka baŋ ni kaman zaɣila mali yɛlimaŋli bee o ka yɛlimaŋli ka yi neei na bi vihi ba nya bɛ lee tahi chɛbu maa na. Di zuɣu amina bi chɛra shee ka yi vihim nya bɛ lee tahi la pɔi, di tu ni bi chɛ ka yi waligi ba, di bi tu ka yi chɛ ka yi mali ba ka bi lahi beni. Wallahu ta'ala a'lam. M be karinsa bɔhila bɔhi shɛli ka di fasara maa di lee di bi neei ti ti salo pam. O sa bɔhimi ni kamani m mini n tizɔbila ti yi dɔɣi bihi ka m mali bipuɣiŋga ka n tizɔ maa mali bidibiga, n ni tooi gbaagi m bipuɣiŋga maa ti n tizɔ maa o bia maa, o bidibbil maa? Din tooi beni ka di ka mushikila nyɛla di saha ŋunbɔŋɔ o ba piri bia m-bɔŋɔ, o mi gba zaaha ba piri ba kpɛm bia m-bɔŋɔ. Ba kpɛm ba piri bia mini bɛmbɔŋɔ ba piri bia. Ti gbaaya. A yuli Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mini Annabi ba piri bia mini ba kpɛm bihi nyɛ Sayyidina Ali mini Annabi. Saha ma Annabi mini Sayyidina Ali ka Annabi gbaagi o bia bimbo. Fatima ni wula n ti Sayyidina Ali ti gbaaya nimaani afanim bi zaɣasili bin saɣa shɛli pam nyɛla kaman bipuɣimbili ŋɔ a zo paɣa bia din ŋuna din ka bi saɣi amaa ka bi zaa nya dabba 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 ŋɔ the same one father, one mother ŋɔ dini nya gadama ka afanim mali yɛltɔɣa dini ka bi saɣi amaa bapiri bia nyɛma ka a nyɛ batɔm bia ka ti bihi yɛn bo taba taali kani a mi gbaai yɛltɔɣa ŋɔ amaa mina nyɛla ba yino ma yino ka ti bihi la yɛn bo taba din ŋuna aa yɛltɔɣa kana dini n ta waligisu maa kamana amaa di nyɛla bipuɣimbili a bipuɣin ŋɔ nyɛla a mina nyɛla ba yino ma yino din ŋuna ibi n tooi bo taba n ti so paɣa ŋɔ mina nyɛla ba yino ma yino a mi gbaai yɛltɔɣa ŋɔ a mi din taali a so paɣa ŋɔ bia ŋɔ yi shɛli bia n bala ki dundɔŋ maa bi mo n bala amaa yi zaa nya dabba bihi din ŋuna yi niŋ noo lan bo taba maa ti gbaaya n tiɛha dundɔŋ din ton ti paɣa bipuɣimbili mini bidibili bi bihi ban ni tooi bo taba amaa yi zaa ku nyɛ ba yino ma yino ka yi gbaagi bihi la niŋ wula n ti taba nimaani maa ka gadama bɛ di puuni pam yɛltɔɣa zoya di puuni pam shɛba bi saɣali ka shɛba ni yɛltɔɣa bɛ di ni amaa bi bi saɣi naam kpa ŋɔ bi kooni ma ni n puhi o tiba tiivi maa ni ni o daa yɛlila yɛltɔɣa zaŋ kpa kaman falifali maa yɛltɔɣa ni bi lɛbigili Dagbanli ka di bɛ buku puuni so ni o ni zaŋ hankali shɛli maa ni n puhim o n tiba bi ba ŋun program maa puuni di zuɣu ti puhira to a ni bali bɔha ka a bɔha bɔhigu. N silimiin tinsi tinduya ni o ni paai ŋɔ gbana na bi niŋ viɛnyɛliŋga ka silimiin paɣa nyɛ o ka yɛn ni o ni sɔŋ o ka o niŋ o li niŋ ka o niŋ amiliya to a mi o ni pa musulimi ŋɔ n tooi saɣi ka o mini o niŋ lo amiliya bee o mini o kuli yɛn benimi naan di so. Yɛli pam beni ka yi bɔhi li yi kaagi ti nyɛ so ni saɣim lala o chaŋ ti nyɛ silimiin paɣa bo o bɔrila ʒishee ŋɔ nimaani bɛ na chɛla adiini baɣali o bi lan bɔhiri ni o ni puhi jiŋli bee o ku puhi jiŋli amaa lala amiliya maa di bi tu ninsali bo paɣa ka a mini o daa adiini paai zaɣ yini lala maa ŋuni adiini bi niŋ wula di bi saɣi tiba hali bia niŋ ka ti ka yi kuli di bi di niŋ amaa adiini zaɣisi lala amiliya maa domin bo zuɣu niriba pam boba niŋ amiliya ka bia maa sulinsi ti bela bi sani ka bia maa tumdi tuun shɛŋa adiini nim bi saɣi ka doo maa ku tooi tahi bia maa zuɣu domin o ma maa al'aada bi zaɣisili lala maa zuɣu ka bia maa labi o ma maa al'aada maa ni ka chɛ o ba bi mo al'aada so lala maa zuɣu a yɛn bo nyin bo musulimi ka yi zaa wubisi o n-tam musulinsi soli zuɣu wallahu ta'ala a'lam. M mali lan bɔhi saha ka yɛn bɔhi ka a ti ti di yɛlimaŋli ka ti nya. N tuuli bɔhigu m-bɔŋɔ, jɛnaba yaɣili ka n yɛn bɔhi, jɛnaba kom subu. Wula n-lee tu ni nir su jɛnaba kom ka di daɣiri yi a ni? Zaɣ yini m-bala. Din pahi ayi, ti kpim, ti nir yi kpi, ti ni yɛn suug o kom shɛm, di kul nyɛla ti yi paai kom kam bee ti ku nya ko shɛli ka ti yɛn zaŋ su o, ka ti yi nya kom kam yɛn zaŋ su o, wula ka ti yɛn su o, ti kpim kom? Bɛ ni suri jɛnaba kom shɛm laa ka bɛ suri kpim gba kom. O yi ni maa o domi. Amaa a yi kana ti yɛn su kom din nyɛ jɛnaba kom, daɣiri nim be luɣushɛli polo din gbaagi a tooni zaŋ kana a saɣiŋ ni zaa paɣinli ka di yi poi ka a naan pili kom maa paɣibu. Di pala a ni lan shihi daɣiri n-tabi luɣushɛli polo din bi tu ni di shihi. A yi paɣi daɣiri maa zaa na chap ka a dihi tabili kamani tab shɛli a ni paɣiri ŋɔ daɣiri maa bi toli kpɛri kom maa ni. Di yi kpɛ kom maa puuni daɣiri maa din paɣiya amaa kom maa ku tooi lan su kom maa yaha. So di yi paɣi naai lala ka a na fa aliwala kom tɔɣu ŋɔ bahi domi a bi bɔri ni kom maa subu ti yɛn su naagi ka din bi nyɛ kom. Ka di nyɛla di yɛn nyɛla aliwalla kom kob tuɣili. So nyin paɣim kom maa zaa na kap a mali zabiri pam ka a pu a zabiri maa buta, din yɛn chɛ ka zuɣu maa tooi maagi viɛnyɛliŋga. A yi niŋ la ka zuɣu maa maagi ka a bɔra ka a ku lahi maa niŋgbuna maa su yim kamani a ku suri kom shɛm. A ni tooi ku sula ka a ku a ni nana maŋ hali ka di ti yi ka a mi ni di yiya. Amaa ŋun ku tooi niŋ ka di ŋmanila ka o ni tooi zirisi la bee ni o purimi o maŋ buyi, o paɣimi nudirigu hali ti paai gbali maa ka paɣi nuzaa gba ti paai gbali maa, din yɛn chɛ ka o ka zirisigu ni kom maa shihi luɣushɛli polo bee di bi niŋ wula, di bi shihi. So bɛ yɛn su kom maa shɛm bala, di mi nyɛla shaawa ni ka a yɛn su din ŋuna a maa tuma jindi bala, a di zaa la dini ka yooi bahi a zuɣu ni n di nani ka kɔriti hali ti niŋ wula n paɣi ti naagi. Ko shɛli din suri jannaba kom di kasita, lala kom maa ka bi mali suri kpim gba kom. Kpim gba a yɛn su o kom gba naa sumo ka di ŋmanila a suomi ka wutiri pa di zuɣu. Tuuli dini maa sumo din ŋmanila kamani daɣari kam din bɛ o niŋgbuna puuni di yiya ka daɣari maa zaa yi naa zaa kap ka a pa o ka a niŋ o aliwalla. A yi niŋ o aliwalla maa naagi, din pahari ata maa ka a bo kaafuuru chɛ ka kaafuuru maa galisi pam. A yi su o ayi maa ka zaŋ kaafuuru maa n-zaŋ nannannannano din nyɛ buta maa ka o luɣili kam zaa ti nyɛ kaafuuru. Hali di yɛla a yɛn yuuni mi ka nyɛ kaafuuru, o luɣili kam a yɛn shee kaafuuru n-yɛn nyɛli chɛ ka di nyɛla kaafuuru. To di saha a yi zaŋ o sɔŋ binneembili ku tooi miri o. A mi zaŋ o niŋ kahigi ni binshɛɣu kam zaa sa hali yuun gbaliŋ ka a ti pɔbigi o, di yɛn ŋmali dindali maa ka bi suɣi o kaafuuru. So a yi niŋ kaafuuru maa ʒi o viɛnyɛliŋga o luɣili kam ka a chɛ kaafuuru maa shihi ka din kana laasi m-pahiri ata maa ka yi naan zaŋ o ti niŋ kahinga. Amaa di nyɛla kaman o kpimi, amaa ka pumpɔŋ ka yɛn suɣi o. To yonyoyonyo o na ku chɛmsi ka baŋ ni o kpiya maa, yonyoyonyo maa bomiya kom su o nimaani pɔi ka niriba na bi laɣim. Bɛ niŋmiya o sabita ka niriba na bi laɣim. Di nyɛla o yɛn gbami neei biɛɣu ka yi nya taŋkpaɣu bee binshɛɣu din timsa n-zaŋ pa o puli ni, din yɛn chɛ ka pɔhim di chɛ ka o piri. Luɣ shɛli polo kam pɔhim ni di tooi kpe ka yi zaŋ gumdi n-niŋ tulaale niŋ niŋ di puuni n-zaŋ firifirifiri o nyɛhi ni mini o tiba ni. Hal di nyɛla lala ka yi zaŋ o chaŋ gba, a bi saɣiya ni yi su kpim naagi o kɔbitɔɣa maa tariga maa shee zaa, ka yi niŋ tulaale ʒɛnʒɛli ka niŋ tulaale maa niŋ gumdi ni zaŋ ŋariŋari o tiba ni mini o nyɛhi ka o luɣili kam zaa nya tulaale ka yi zaŋ o chaŋ ti n sɔɣi. Naawuni bahindi bahindi so bɛ ni suri o shɛm m-bala. Ko di chɛ bee ni a bɔri ka a su o buta, a ni bɔri ka a su o bunuu, a ni bɔri ka a su o buyopɔin, di zaa di dolila sabita shɛli din be o ni gbuni maa, di yini na bee di bi yini naagi ka yi kaanda. Wallahu ta'ala a'lam. Naawuni bahi ti bahi suŋ, ban mi pun kpi maa mi Naawuni sɔŋ ba nambɔɣu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك. صلوا على نبي الكريم. الله ببار رؤوف حسبي به وكفاني، حسبي به وبطاخا، حسبي بشيخ تجاني الله.